Paritosh Debbarma tamo hinwi sakha, norok jotono saimano. Tei chini borom gwnang David Murasing hwnkhe bo kaisa Delhi hasteo thangphuru bono chubamani tei buino thokaimani tei hinwi kok sicharlaikha. Chini Debbarma bai Debbarma se omo hai khe oindeso party phano khaito, nwng BJP party phano khai, Tipra Motha phano khai, CPM party phano khai, Congress party phano khaidi. Phiya ba chini Debbarma kiching Debbarma se omo hai khe jotono kok sichaui kok banglaiwi walai tongkha, hwnkhe kaisa no kaisa kok hamya bono bo kaisa social media o twi kok sapaio, hwnkhe aire bo hai khe kok sapaio, hwnkhe thaiya thaisa bono bo khe bini kok kaham sanai, bo bini kok hamya sanai, amo khe salai tongkha hwnkhe chini Debbarma tei bo khe thansa wng sinai. O kisa misa thansa wngma phano tei thansa wngya thanai, omo hai khe chini Debbarma kiching Debbarma neta rok se walalai tongo. Kebono kebono hamya hinwi phunukmani amo wngkha kichisa norok bai video swlamma se ang chini borom gwnang takhuk okra Paritosh Debbarma hamya hinya, chini borom gwnang takhuk okra David Murasing no bo ang hamya hinya. Omo hai khe jani jani personal babe kok jotono wngkha private tonlaidi, ta salai social media o phailai, omo hai khe Debbarma no norok chini borom gwnang Paritosh Debbarma bini kok bo chaya wngya chama kokno, hai phano jotono jani jani kok jotono limit narwgwi salaidi, je wngma wng thangkha tabuk omono kokno khwchai ta salaidi. Kisa bai kisa kok banglai olo khe chini Debbarma rok tei bo biyang biyang nai chini Debbarma bai Debbarma se mo hai khe walai tongkha onyo dophani borok wansa rok bai khe tei tamo wansa borok khe chini mo hai Debbarma rok walaima nugwi chini bosong walaima nugwi borok aram se nai tongkhana borok khe omo haino bising bising khainai chini Debbarma rokno chukli danai wansa rok khe hwnkhe borok khe omo hai khe no tongnai. Boni khe wansa wansa walaima nukgo chini khe deha mungsa vote marwk wng thangbo chini Debbarma Debbarma kiching Debbarma no nok soklaio tamo bulaio tamo bwtha wngkolaio amo hai khe wng thangnai. Phiya wansa rokni khe amo hai nukglak jotono siring siring boni khe vote bai wngwi thangbo. Phiya ang kisa kok sa twi mano ani kok chaya bo wngmano nagardi ang kaisa kaisa borokno ang kebo norok khe eba wansuk tongkhana ang kebo ba wansukha omo hai hinwi ang kha khaio ang keboni thani kebono ang kha nangwi kok sama yamo wngkha chini Debbarma rokni bagwi message rwma se ang chini borom gwnang okra Paritosh Debbarma ni bo ang kha nangya na chini borom gwnang okra takhuk David Murasing ni bo ang omo hai khe kha nangwi kok saya. Hai phano chini Debbarma Debbarma kiching si omo hai khe kok tikhlaiwi akoni kok banglai tongo hwnkhe ba kichisa video swlamwi swlamjago amo se ang keni khe kha nangna bagwi tei hai phano chini Debbarma rokni bagwi le ang message ma rio omo hai khe chini Debbarma kiching Debbarma se hamai khe kok banglai tong khe tei bai khe chini Debbarma rok bai khe thansa wng sinai bai khe wng man sinai thansa wng na sinai di jotono deha motha phano khaito deha party phano khaito jotono ek khai se tong di jotono thansa se wngna nangnai hwnkhe chwng bahai khe wnglaina ba thansa se kwrwi hwnkhe jotono chwng abono thansa wngna nangnai phaidi mo hai khe mo hai khe boni kok tabuk bon khailai di amo hai khe kok ta salai di wngkha je wngma wngkha abo tei tei khaimaya je wng thangma wngkha abo jotono social media o video sarok mano viral wngnai omo haino tei je chaya tongma Kaitor bo nakar thu tei norok bo nakar di omo haino kisa misa kok ma banglaio ma wnglaio hwnkhe ba je message ma rio chini Debbarma rok bo chini Tiprasa rok thansa wngbai sidi tabukno thansa wngnani jora tabuk thansa wngya khe tei twma khe thansa wngnai phaidi tabuk swk jora tongkho thansa wngnani jotono kha baksa tinini bagwi video mwswk swnai khulumkha norok bagwi teisa video tubunai next taphano video no subscribe khai khe subscribe khaidi comment khai khe khaidi ani channel no norokni bagwi.